Hola, ¿qué tal amigos? Estamos desde el taller Tres Carrizo Laudería y bueno, pues el día de hoy vamos a mostrarles el sonido de esta jarana. Es una jarana mosquito, miren nada más el tamañito que tiene, está muy pequeña, mide apenas lo que mide un bracito. Y bueno, se llama mosquito porque es la jarana más pequeña que hay en los jarochos. Todavía puede haber más pequeñas, pero bueno, esta es la que yo fabriqué. Y bueno, ahí para que vean, tiene un diseño en el barniz con el contraste del cedro y laca negra. Granadillo. Esta madera no recuerdo qué madera usé. Creo que es nogal. Y bueno, pues así está el diseño. Clavijas de Catalosh. Más o menos así suena. Y pues nada, eso es todo. Saludos, Tres Carrizo Laudería. Está a la venta por si a alguien le interesa, mándenme mensaje por aquí por el TikTok o por el Instagram o a mi Messenger, Tres Carrizo Laudería.